I zdravo svima, danas ću vas naučiti kako složiti Rubikovu kocku 2x2. Pa hajde da počnemo. Prvi korak je da složite jednu stranu, u ovom slučaju je to bela, ali treba i da se ovo sve poklapa okolo, odnosno da su svi na tačnim mestima. Sljedeći korak je da orijentišemo ove gornje delove. I treći i zadnji korak jeste da preostale delove permutiramo. To ćemo uraditi ovako. Na primjer. Evo sad ću da vam pokažem kako da složite jednu belu stranu. Evo na primjer. Stavite gore stranu jer tako lakše. Evo na primjer vidim da se ova dva poklapaju i da su beli naravno. I vidim da ako stoje jedan pored drugog ovako onda će se slagati. Pa bi uradio nešto ovako. Ovako, znači sakrio bi ovaj deo, spustio ga. Ovaj bi pomerio na mesto i ovaj podigao. I tako su sada zajedno kao što vidite. Ovo je došlo od negde drugde, to nije bitno. Evo sada imam ovo. Ovo je ovdje deo. I znam da on treba da ide ovdje. Pomislim ovih dve boje. I ja bi ga onda prebacio. Znači odavde bi do ovdje ga prebacio. I onda ovo je spustio. Taj bi spustio. Znači ovako. I ovaj ovdje stavio gdje je njegovo mesto. I onda ga vratio. I onda imam još ovaj deo koji bi na isti način samo sa ove strane. Evo zamislite da je ovo onaj deo malo pre. I onda ja njega spuštam. I onda ja ovaj pomeram na njegovo mesto i vraćam. I vidite kako je sad onda sve ovo složeno. Ovaj layer. Evo sada sljedeći korak je da složimo ovu stranu. Sada ćemo ovako okrenuti kocku jer nema smisla da dole radimo algoritme. I ovo je već deo gdje moraju da se rade algoritmi koji moraju da se nauče. I evo sad ću vam pokažem za ovaj deo, za orijentaciju ima 7 slučajeva i naravno 7 algoritama. Ovo je prvi slučaj gdje imamo ova dva koja su već dobro orijentisana i ova dva koja gledaju ovako dve strane. U tom slučaju držimo je ovako, da su ova dva ovako i da je ovaj tu ispred nas. Znači ne možemo ovako da je držimo, da ovaj gleda ovuda, nego je ovdje držimo i gleda u nas. I onda radimo algoritam F, R', F', R, U, R, U', R'. Ovo je sljedeći slučaj gdje imamo ova dva složena, odnosno orijentisana i ova dva koja gledaju ovako dve strane. U ovom slučaju držimo kocku tako da nam je ovo sa desne strane i ovo gleda u nas. I onda radimo algoritam R, U, R', U', R', F, R, F'. Sljedeći slučaj je veoma sličan prethodnom. Ima isto ova dva orijentisana, ali ova dva gledaju istu stranu, a ne ovako. U tom slučaju isto držimo kao i prošli put, da je ovo desno, a da su ovo ovdje levo. I radimo algoritam F, R, U, R', U', F'. Sljedeći slučaj izgleda ovako. Imamo ovdje jedan složen i ove koje gledaju ovako. Vidite? Znači gleda u tebe svaki put. U tom slučaju držimo ovako i radimo algoritam R, U, R', U, R, U2, R'.
U sljedećem slučaju imamo veoma sličnu situaciju. Imamo ovdje jedan složen, jedan orijentisan, ali ovog puta svaki put ne gleda, odnosno drugačije je okrenuto u drugu stranu. U ovom slučaju držimo ovako kocku, znači da je ovaj složeni tu iza, desno, i da se ovisi ovako. I radimo algoritam R, U2, R', U', R, U', R'. Sljedeći slučaj izgleda ovako. Nema nijedan orijentisan već deo. Znači ima ovako dva ova koje su jedan pored drugog i ovako jedan koji gleda ovuda i jedan koji gleda ovuda. U ovom slučaju ga držimo tako da su ova dva koje zajedno gledaju ovuda levo, a ovi su tu ispred. I tada radimo algoritam F, R, U, R', U', R, U, R', U', F'. Sljedeći i ujedno zadnji slučaj jeste ovakav. Imamo ovako dva para delova koje gledaju ovako i ovako. U ovom slučaju ga držimo tako da neki od ta dva gledaju ispred, uopšte nije bitno. I radimo algoritam R2, U2, R', U2, R2. I stigli smo i do trećeg i zadnjeg koraka. To je da permutiramo ove preostale delove. Sada, šta je to permutiranje? To je jednostavno da zamenimo ove delove koji su preostali i oni jednostavno bude na svom mestu i kocka bude složena. Sada u ovom koraku može se desiti dva slučaja. Prvi je da imamo ovako dva. Znači može vam se desiti da je na primjer ovako, ali vi samo ovako malo vrtite i vidite da je ovo zapravo skroz složeno i onda su vam ostali samo ova dva dela. Znači samo ova dva dela treba da se zamene. To radimo tako što prvo držimo ovako kocku, da je ovaj deo tu levo, i radimo algoritam R, U, R', F', R, U, R', U', R', F, R2, U', R'. I sada vam samo ovako uradite složena kocka. I u ovom drugom slučaju imamo jednostavno dva koje ovako dijagonalno trebaju da se zamene. U ovom slučaju uopšte nije bitno iz bilo kojeg ugla to radite, opet će se sve složiti, tu neće biti nikakvih problema. Znači, algoritam ide ovako. F, R, U', R', U', R, U, R', F', R, U, R', U', R', F, R, F'. To je to otprilike. Sada ako zapamtite i naučite kako sve ove korake da uradite, vi ćete moći da složite Rubikovu kocku 2x2.